Pandani Boromang Sobani Tipang Mosalka Academy ni SMC Committee ni Chairman Nya Khaiba Okra Tai tini Chinmo Pandao Phai Sopaika Narwai Okra ngui Chini Boromang Mo Amchaini Mo Kamini no Chini Boromang Emele Bishoketu da Borma Tayoro Narwai Motomungui Paisok Waja Chini SNBNI Yes Musang Ronjit da Borma SNBNI Secretary Nyakaba School Committee ni SNBNI In Charge Boba Haino Chini Taku Mongol da Borma sorry Chini Ronjit da Borma Tai Chini Tai guest of special guest Boto bini program tong honi thangka Tai oro joto dang sawa sukjak Chini borong gonang rok jotrono khambai marwo ano je sanblai je memorandum je rimani ang 100 bisingo 100 bag no gosika aboni bisingo taibo mankai ang mo 15 din bisingo no ani engineer phainai abono badebo chilmo lama taita mo khlai kalang thangman abang saitok nai jehetu yago kisa misale ang belai kheno omahai school nukani belai kheno bakha tong thogo kono kono jora khai mukti maklai karena 90 89 যখন এমএলএ মান পুরানি পুইলা ওয়ান সুমাসি প্রাইভেট স্কুল বাইকে কাইসা পানো ও আমসে খাইমান আনসে সাকে গাপ্রুবো কিন্তু আসুকসং খাইমে আজারো হাইপানো ত্রিপুরা একাডেমি ন 9 জন স্টুডেন্ট তুই কাইসা জাগানি 27000 রাং মাইনো কাইসা তাঙ্গই পুইলা যে চেঙ্গরি মানি তিনি ত্রিপুরা একাডেমি 12 স্কুল ngui thangka aba hai khlai tabu abo kok kotoria kok mas samase ani busano bamti khen maso jodi nang lekha pora khlai phaibo nini puila samu private school nang ma phernai beton kok kotoria rang kotoria borono phurgui tisra se jotor kotor boni bagang tini belai khana khatungka chini tini je kok chungna je oro borom ru kok sanai chini oroni madam merino belakano hambai maru boroni je oro performance je phonumani je mas phonumani chini student rona asuk nai thokai musari mani eto discipline abo sengwa sugui mania ang 1990 ani sutubai ani ang phayung tai oro bidung thagauni mes chini hejamanani borono jokhon umrano যখন ভর্তি খাইনা থামপ্রু আপ্রু মুক্তি মাকলাইয়া লামা বাই আসকে হাসাল থাংমাং বলঙ্গ সিমুতিকে স্কুল মালাই তিনি অর বুসকাঙ্গ আইতি লাই থাঙ্গা মুতিকে নাই থক কাইসা রংনক দংরে কে ওয়ানসুকে মাংলা রংনক আসকে নাই থক এবং অমনি ডিসিপ্লিন সিংহব মানার নাই তাবরো হোস্টেল খোলজাক 50টা 50 টি পরে 80 পরে 100 গণ হোস্টেল কবাং খানো পাই থাঙ্গিয়া বরং যে কোয়ালিটি এডুকেশন বরং তে কাম কে ফরনানি বরং যে তংমানি চামানি ডিসিপ্লিন চাফুর ভাইকে থানাই কয়টা সময় থুনাই কয়টা সময় স্কুলও তামনা বড় जों বরং ফরনাই আবো जों খেয়াল মানার না chini jara ma phasno maso agi singsra rokap khai sial phayo mayung phai musa phayo amti rok khni sigriwo tawo ke chini srai rok cikon kap khangka mobile si ya pharu abo ki kaham dang no ei je mobile be chung je kap khangka no serok no mobile ya pharu mani abo kaham da body phai ka tam drugs kabang ma
hostel student ni dress kani fainai fatani tuboi karoksa khoroni sraino nosto kai abono kabang makai sorori kibo virus sini chotoni se virus kirma singsa je HIV rok manjagai bupang tola rogo lama rogo klaija no hugo tongthoja sathoja khlai toni mani aboni hoiti bosung aboni sing kino maya kaglai abo jodi yakagai maya khai sing school kaham school rinai kintu aro oma hai juri tong khai o school bai thangnai boni bagai no kai to na hambai maro tini bai prai 40 bosor sekang oyala kawang taiba sekang angni ji phaijak ajorao mohai hatayok kirma singsa yaksi yagra sal burum no dakati bu borok buthari klango musuk khogo hatai kabang ma phana borok kabang ma para se ma thangoi kinu tabu o jaga busuk borok khaprom lai to boni bagai taibara koksaya Southern North Baptist Association nya kai ba or tuiduli tongai ro pai playa hambai boroni je samung boroni je khakwar borok je eto mane sacrifice boroni je borok busukman busutang abo sung semenia borok sabosanya boroni life boroni family kai to ni ya pharoi o school no o chini kami amjani rung sernai no baike kubui lama titlangi man bongni chaitung mo taibo tongthong kai tor bongno subathong borno te phanrutong bongni bisingtui sungbo haino narno jeri manmani rinani bagai sini pokrok sakabo kai tor subathong honai ani